Irugi nga ro din ta baliwak to ti kumablaaw. Into no malpas nga may basa ti surat pakasalitaan nga gapo ken ni Bong Anapauluan. Sorpresa. Sagudayan nga ro ti surat ni Pagayam Abong. Dear Cousin. Sakbay man ngayon nagbinsa-binsahan ti pakasarita ka sinyong kablawang ka man itinaragsak ng aldaw mo di tanemar si studio kastamet ten ti sibubukay la pamilyam. Kablawak pa di iti padak nga dumdumngeg iti teto nga programa nga pagitaklinan iti nadumadu mga klase ti parikot iti biyag. Addaak payla ijay balasyo taaw iti Middle East. Iti rinugyak tinagdengdengeg kadigiti programa yo iti Facebook. Maayayo ak launay. Makaited pudno nga makaited kayo ti liwliwa. Kada kami nga OFW. Nang runa iti kaskanyak nga nabayag nga saan nga nakaawid kasinyong. Wen kasinyong nabayagak nga dinagawid ket nasawen na bayag nga jak nakita ken nakaden na dagiti aginak. Iti lasod ti innem nga tawen saan ko pulos nga nakadennaan wenno nakita ni Marie nga asawak ken ti kakaisuna nga anak mi nga ni Marian. Tinapasamak nasurok sa nga pulo atawen ko iti Middle East kasinyong. Tawen 2018 tinaudi nga panagbakasyon ko sakbay iti pandemya. Ididimteng ti tawen 2020 nga panagawid ko kumamanen sa anak nga natuloy tadaksang gasat nga nagwaras ti sakit a COVID. Rason nga sa anak nga nakaawid ken ti kaadwan nga Pilipino nga kaskanyak nga agpapaay iti abroad. Tawen 2022 amabalin ko kumaman manen ti agawid kasin ngem adda simmang baya pasamak iti trabaho nga nang lapad kanyak nga makaawid. Gaday ta nga banag ket talaga nga nagapaan mi nga agasawa. Kaya't ko kumamat ti agawid ngem no agawid ako na amang ano jak to makasublin. Ta nagpakpakaasid iti boss ko nga sa anak pala agawid ta kasapulan dak iti kumpanya nga pagpapaayak. Siyempre pinilik ti masakbayan ti pamilya. Tamangan ko no agawid dak ket basit pa iti urnong ko ket jakton may kan hanak ton nga may kan iti gundaway nga makapagtrabaho manen iti abroad ket baka marigatan kam to kunak. Iso nga nagpakpakaasi ak idi ken ni Marie nga asawak nga awaten na ti sitwasyon. Dualaeng manen nga tawen kunak. Anusan milaeng ti aguray para iti masakbayan ti anak mi ken dagbalin to nga anak mi. Awan tinaaramidak kasinyong nagbati ak no hanak ka nagawid ket nagawid mo ti asawak kadagiti katugangak wenno iti pamilyana. Halos makatawen kasinyong nga saan kami nga nasayaat wenno saan kami nga okay kini Marie nga asawa. Manmanok nga matawagan, manmanok pa nga makasarita ti anak mi. Di kadi saan ko nga mapagsusurot ti trabaho kata nga napintas ti langin-langin mi nga agasawa. Imbes ko nga magagara na kagtrabaho para kadakwadang saan. At nadigiti gundaw nga agmulmuleng lang no kwata mail iluwak launay kadakwada. Ngayon yung harut ti maramidag. Anusak ta para kadakwada matlaing ko lang. Impamaysak ti nagtrabaho kasinyong ket kadaydi nga panagawid ti asawak iti pamilyana nga sa anak nga kinasarsarita nagurnungak.
kinatulag ko datatang kenanang ko nga agipaduli na kadakwada ti kwarta. Ta sa anak mo't nga saan ko mo't nga makontak ti asawa. Imbaga kinitatang di iti masweldo ipawid ko keng kuana igatang na kadag iti taraken nga dingwen. Aging nga nakagatang kami pa iti daga. Nakagatang kami iti isang kabasit mo't nga traktor. Ay, hanga traktor iti kuliglig. Basta naadot na ipundar ko bayat iti panagtrabaho iti abroad sipod idita hanak kalagaw awid. Dimteng titawen 2024 kasinyong ditoyen ngayon kadeng ko ti panagawid ko for good dita Pilipinas. Ngayon kadag hindi nga panawen kat medyo makasarsaritak mo ti asawa kidi. Ang madlawlat nga nalami isuna kanya. Kapilitan nga kasaritan na gaputa agbasa idin ti anak mi ket masapul namat nga rod ti kwarta manipud kanyak. Tinamnamag idi kasinyong ket agpapauyula ti asawa ket into no agawidak aramidik to ti amin tapno maayayok isuna. Ket no maamuan nanto nga addan tinaipundar ko nga daga nga matalon adda ti kuliglig adda ti naduma-duma nga dingwen ken adda ti naipadulin ko nga kwarta katadatang ken nanang bareng no agbaliw ti amin ko na kaya't ko nga sorpresain ti asawa nga bayat iti panagawid ko addan iti napintas nga pangrugyan mi adda ti talonek when ipatalon ko nga daga adda ti savings nga mabalin mi nga pangrugyan nga nayunan para iti panagbasan to ti anak mi. Kaday di nga panagawid ko kasin yung sorpresaik ti asawa ko na excited ak idi nga makaawid dito Pilipinas. Amok katakil ti guram kanyak mari. Ngimsapi ko ma itata nakaawid akon. Ikanak ko matigundaway ko nga. Bumawikin ka. Ngamang masulnitak dagiti amin nga nagkurangak kadakay nga gina. Amok nga. Ado ti nagkurkurangak kadakayo gaput kaawan ko. Iti denayong agina. No laki dita ikanak ti gundaway ko. Aramidik ti amin. Tapno may kang kayo itinaranyag nga masakbayan kini Marian. Kasaritan ako mamari. Bong. Saan nga asi-asi tinaramid mo? Amom ka diti ka sa saad mi, hindi nga gina. Panawin iti pandemya, nga awan ka. Madandanagan kami. Amang ano, aggibos ang tilubog ko na. Angin, saan mo't nga napasamak? Naku, nakagawid ka, Bong, agawid ka. Kasapulan da ka. Kasapulan da ka. Amumat nga sana kaskarinat makaawid idi nga panawin. Iparit da. Iparit da iti agawid. Nga agawid kami. Kima iti tawen 2022. Ang dagundaway mo nga agawid. Mas piniling tinagbati. Gaputa kayat ko nga rod nga kahit ko nga manayunan ti ornong ta, para iti masagbayan ti pamilya nga binangon ta, Marie. Mabalin kamit nga agsardeng agtrabaho ti abroad. Mabalin mo ti agawin. Nagano ti mabalin nga panggitan dito eh. Nagpagpakaasi aking kabong.
Kailing da kalaunay ko na. Upat atawin nga di da ka nakitan. Upat atawin nga di da ka natinaan. Upat atawin nga saan nakapulos nga nakikita ti anak ta. Mas pinilim ti trabaho. Uray no nagawid kami. Inyawid ko ti anak ko. Iti pamilya. Han ka pulos nga nagawid. Nagtalinaid ka tayo dyan. Gaputa nakapagbuhin ako. Nakapirma ka ti kontrata, Marie. Iso nga sana ka mababalaw no apay nga kastoy. No apay nga limamisakin ka. Bong. Marie. Maawatan ka. Ngibig ka na kumatigundaway kong mapasublik ti sigud nga langin-langin ta. Kahit ka nga sorpresain. Amom ka ni. Nga adda tinagatang ko nga daga. Deti taltalunan ni tatang itang nga madama. Dagak daydayen. Dagiti dingwen. Nga tarakan ni tatang, gan adapay tarakan dagiti kakabsat na, gan dagiti dadumang nga kakasidsin ko. Adabagik nga tarakan da. Adapiti impadulin ko kadananan ken tatang nga. Dakila kantidad. Anapya lang ang pangrugyan ta. Adamat lang nagbanagan nati. Panag-extend ko ti 2 atawin ni Jay Marie. Ngimita, sa anak to nagsubli di abroad. Agdeden natin ito nga kanayon. Marian, anak? Si kakaditi papang ko? Wen, apay di naklamahasinin. Siyak dati ka video call po, iding basit ka pa nga minidi. Saan ta ngamin nga nag-video call ka dati na palabas nga 2 atawin. Kwa? Ay, nakikita ka idin? Wen, Marian. Iso ni papang mo. Ni Bong. Isi kagayam ti papang ko? Wen, iso nga rumbeng na laeng nga awagan nak iti papa, Marian, anak ko. Gaputa siya ti papam. Sana bahalit ang manipod ita, anak ko. Manipod ita. Sa anak to nga umadayo ka na kayo. Sa anak to nga umadayo king ka, anak ko. Harakupin ka man, Marian, anak ko. Pakaragsa kaglaunay nga manggigan nga awagan na kiti papa. Kaya't mo ka di nga. Anak to nga madayo. Anak to nga agamrod, anak ko. Yakam mo, papa. Mama, makaturog ako. Sige. Paturugan pa lang ti anak ta. Tabaliwan tanto tagsarita. Nga magyamanak. Agyamanak, Marita. Si Mangpet ka dito'y bayat iti panagawid ko. Gaputa kayat ka nga makasarita, Bong. Kayat ka mata makasarita, Marie. No kasta, nagsarita kayo kini Marie, anak ko. Wenang. Madama na nga patpaturugan ti apu ko yo. Ay namaragsakan naklaunay tan makitak manan ni Marian kalpasan ti 2 nga tawen. Taadayumat nga raw ti lugar ti pamilya ni Marie. Pasensya kayo, nanang. Gapo kanyak. Ket na yadayo ti apu ko yo kada kayo. Awan ti problema, anak ko. Maawatak tinapasamak. Nasakitlat na kami kinitatang yo. Gaputan na yadayaw ni Marian. Taamumat no kasanot kinasingid me. Iti apo ko me. Ngem ita. Nagsublikan, nagawid kan baraw.
Maragsakan nak. Tandamot dito'y dagiti aginam. Kasapay ko maata maurnos mo ti amin kada kayaw nga gasawa. Bareng sapay ko ma. Talinaedan. Dagiti agina dito'y. Aramitik ti amin nanang. Amok nga do't nagkurkurangak kandagiti aginag. Amo yumot nanang no kasanot. Kasanot ligat ko dyan, bro. Oo, nabaraw. Amok, gaputa siyak ti pangibagbagam. Uno siyak ti nangibagbagam ti amin. Nga ka marikrik nam ide. Nagbidutak ka di. Nga mas pinilik ti nagtrabaho pa ti do atawin. Diyan, bro, nanang. Ngim tinagawid ko ma, hindi na udi nga. Nalpas ti kontrata. Ala, saan mo nga sublian tinapasama kan? Saan mo nga maisubli ti panawin baraw? Ti importante, ket sangwem ti agdama, ornosem ti pamilyam. Saan mo nga pampasulin ti bagim? Tinapasamak ka na kayo. No kasta. Agawid din dagiti agina dito'y barag. Sapay ko matatang. Nabit kam lang nagsarita kini Mariitay. Napaturog na siguro ti anak ni. Panggap ko nga kasarita manin ni Mari madamdama. Karamidik ti amin. Tapno mapakawan na. Kan maurnos mi tilangin-langin mi. Alanda ita ti kasasayaatan nga ramidim baraw. Tanabayag nga panahon nga saan mi nga nakita dagiti aginam. Nang runa ti apo kumay ay hiliw mila unay. Pasensya kayong tatang. Yung sabi ko ma, saan to nga mayadayo ti apo ko yung kata kayo. Iso nga nasken baraw nga sulnitam di dagiti nagkurkurangam iti asawam. Punuam dagiti amin nga kurang mo. Tabaawatan mi ba ti asawam. Ta indem matawin met nga raw nga saan ka nga nagaw-awid dito. Uwan tatang, maawatak met ni Marie. Yung sabi ko ma, saan pa nga naladaw ti amin? Agyaman ak Marita nagawit kayo dito eh. Kahit kang arakupen. Maawatan ka no. Awan subalit na, di pa nangarakupukin ka. No di mo man balsen, di pa nangarakupukin ka. Maawatan ka. Yung sabi ko matayin inot tungod lang. Nga may sublita ti amin. Manibod dita. Saan tanton nga ginadayo, Marie? Bakit? Kasama ti anak ta. Sa anak ton nga may adayukin ko na. Amok nga nabayagin ti di na udi. Nga panagkikita tayo. Nabayagin tayo di na udi nga naarakop ka naagkan ka. Iso siguro nga kaslawan ti mariknam. Nga awan laking ka. Uri no nakairot ti panangarakop kuking ka. Kinuri no nabara ti panangagik kuking ka. Maawatan ka.
may liliwag launay king ka, Marie. Ala, maawatan ka no saan ka nagsasao. Maawatan ka no. Agkad-kad ka man. Iti, ko ang mapasamak. Ninipadas ko lang ta. Baring nababain ka dito ikit. May pariknak manan kang ka. No, kasano na unit panagayat ko. Kasano ti panagayat ko kang ka, Marie. Oh. Okay lang. Okay lang no saan mo nga balsen ti panangagay ko kadigit ti bibig mo. Ang baring no inot ngagsublin to ti sigud nga langan-langan ta. Kaili ko launay. Naagkanti na dumado mga paset ti bagyo. Ari. Talaga ka di nga awan ti. Mangay ko nga asog king ka. Ang imsa na bali, maawatan ka. Amo ka na sakit pelaing tinakim mo kanya. Ngim, rugyak itan nga. Mga ramid ti amin nga kabailak. Tapno, agsubli ti bara ti ayat kadata. Palubusan na ko mga mangikat ti pagan-anay mo. Kalpasan ti inimatawen. Agmay-may sama ng dagiti bagita. Italang manin nga makitag. Ti pakabuklam, Marie. Hindi matawin nga saan ko nga naamalan di barukong mo. Amok nga dahiti ti kay ayom launay nga naramidak. Tunggal agpapas ta iti ragsak idi. Dahiti ti kay ayom launay nga angim awan ti mangay ko nga asuking ka. Maawatak. Maawatak, Marie. At ilaing mangay ko kat saning amok nga dakil ti basol ko. Ado ti nagkurkuranak. Ngim kasti ko na. Rugrug-yakon nga punuan dagiti nga nagkurangak king ka. Rugrug-yakon nga sulnitan ida. Kat dahiti ti kang runaan nga sulnitak. Dati dati nagbaitan na giti lupom nga kay ayong idi nga batok-batok ko. Ang imawan man lati mangig ko nga asog king ka. Ang imaawatak. Maawatak ko lang tumanin. Gaputa. Gaputa dakil nga talaga ti basol ko. Ngayon, sana bali? Inot tumot lang nga agsubli ti dati. Awalat na. Sige. Panawin na siguro. No pag may sain ta dagiti bagita. Baring iti ka nito. Nga agkarayamen ti bara ti bagik iti kaunggam. Ket maipalagip ken ka dagiti nararagsak nga kanito nga agdeden na tayo.
dagiti nararagsak nga panahon nga nagdindin nata. Baring na may palagipkin ka, dagiti pa nagpapapastay ti ragsak. Iyusok kon, Mari, bakit? Uri no saan ka nga nagtungod, saan ka nagwingiwing, awan ti reaksyon mo, awan ti sungbat mo. Aramitik latan. Tabaring dahito ti rugi ti panakurnos ti langin-langin ta. Awala ta ti manggay kong asog mo. Ngimo lang. Baring no, rugyak ton ti mang palakpakin ka. Ket inot ton nga sumngaw. Inot ton nga sumngaw ti asog mo. Nga apaman nga manggag ko dahit ang asog ket adda nga mang pabara ti riknak ken mang parugso kanya. Baring na mariknam ton dati armas ko nga adda iti kaunggam may palagip tuking ka dagiti nararagsak nga panawin nga agdindin nata. No kasanuta nga kasanuta nga inaramid ti anak ta. Baring na malagip mo di damot. Mari. Mari. Awang kadilat na ti asog mo. Mari. Uy, adabasit. Adabasit nangin ko. Dayta. Ala, sige. Okay lang na. Okay lang na nakapsot nga asog ti mangin ko. Sorry, Mari. Di kinabayagnan. Naglipas ako. At least, danangin ko nga duwang nga asog mo rin, no. Nakapsot lain. Baring no isot drogina na ito yan. Baring no isot drogina, ti pa nakaurnos ti langin-langin ta, Mari. Apo nagmayatin. Nagatidog sa amat iturog kon. Nabanugak kami ni tibiyahe. Kan may isa. Ni. Nakangat nga ito mo ti initin. Nandiyan ti orasan. Naman ti cellphone ko. Ni. Alas 9. Nagladaw ka nagringan. Mari, bakit? Marian? Pumakunak malangin. Mari? Mari? Paano na nga ta? Sublik mo balik, Jay. Anik. Nih. Ano nga ta, dito papel nga, dito lamang, rabaw ti lamisaan dito salas. Bong ko na naman dito eh. Basaem dito eh. Apaman nga mabasam daytoy. Awan kamin kini Marian. Anya? Anya ti kayat mo asawan nga awandan.
Nagawid na nanang. Anya, kituloy nagawid na nga ron dito nga ginaga po ta si Mangpet ka, nagawid kan madipon EJ abroad. Sa itay bagam nga nagawid dan. Saan? Nagawid naman ni lugar ti pamilya ni Marie nanang. Anya, kaapay. Dito iti surat na nanang. Amumngot nga nakapsot ti batak baraw. Ada surat na, anya ti linaon ta surat na. May lakan dito Iti mo di agundaway kat makita ti anak ko. Nang... Ti amog no maurnusan ti amin kada kami kay ni Marie. Anya ti napasamag baraw. Tinapasamak? Nang awan ka nun ti panagayat ti Marie kanya. Nang Anya, apigor nga nagamit pa ila dito. Luawanin ti panagayat nakin ka. Diabog agad kayat naman nga maornos ti pamilyayaw. nagawid laeng damnuno. Mayawat ko kingkuana dati. Pagrebeng iti anak ni. Taimbaga kamin kingkuana nanang nga nasisita nga umayisuda nga kita. Tayawat ko kadakwada dati nyawid ko nga kwarta nga inorornong ko di abroad. Nagserbi para kadakwada. Aniya? Sa bali pa dati paidulin mo kanya. Sa bali di niya nanang nagawid tapno lagayang maala na digiti edad na mapay kagamit na. Ang ipti jak mahawatan nanang. Aping ang palubos na nga da mapasamak ka na kami idirabi Anya? Ada na pasamak yaw. Kaaping around. Dito jak maawatan nanang. Ang imawa na pulos, tisim nga asog king kuana. Ang dalado nga basit nanang. Anya? Wen maawatak, nga siyempre damo manen kalpasan din may matawan. Kalpasan nga, dati saan mi nga nagkinaawatan. Kalpasan nga nagpauyo isura ka pwede saan ko ka panagawid idi. Ngam nanang, imposible nga di na narik na. Kinang ko pa'y nanang. Anya? Nanang. Tadyak maawatan nanang. Api ka kasdila kalakaking kuanan. Kasalong orudan dyan Kayat na kadinga, makunang broken family kami. Kayat na kadinga, nga may adayo ni Marian kanya nga amana. Alakit, tawaga maanak ko na maring nagbaliw ti panunod na. Tawagam. Diyak amunusong bata na't awag ko tay pelay nga no awagak nanang. Ang imno saan ko maawagan ita. Nainidep na mo di cellphone na. Awagak into no malim. Wala into no bigat. Adada pala siguro biyahe nanang. Taadayumot nga rin lugar da. Hello? Hello? Marie? Marian. Ay, si kagayam na ta anak ko. Oh, si kati si mong bati telepono. Api ni mamam. Ay, dedi si Lidyo. Kahit kung nga kasarita ni mamam. Kumusta ka na anak ko? Pasensya ka na Hanak ka na karinga na sapa. Inyawid na kamanan ni mamam di ta lugar da. Kakaiso na nga kaawawid ko laang. Ang imsa nabali anak ko. Umayak to dito to. Umay kay malaalaan. Umay kay sukunan.
Anya ka dito bra ni mamam. Padigusin na ni ading mo. Ading mo? Kasinsin mo? Haan? Ading mo? Sino nga ading mo, anak ko? Awan mo ti ading mo, gaputa si katibugbog to nga anak mi. Baby pailaan? Mano taonan? Nasurok ang makatawan? 1 year and 3 months? Ay 1 year and 3 days. Ana, jak mamatan. Sino kasinsin mo dayta? Anak ti kabsat ni mama mo no? Anak ti... Anya nga anak ni mama anak ko? Si kalaeng ti anak ni mamam. Si kalaeng ti anak ni. Awan ti sabaling anak ni mamam. Ada? Anya? Anya ti bakul? Ulitin man timbag ang anak ko. Ada sabali nga papam dita? Malaksid kanya kit adapi sabali nga papam dita? Kasaritak ba ni mamam? Hello? Nini? Imbabanan. Hello? Hello? Marian? Diyak mawatan. Anya tiket mo sa wabaraw. Alas 2 pala ang tibalam. Awisin na ko nga uminom ti arak. Wala na tang. Kahit ko lang tiyad na mga hindi ngay kanya. Ang dati, kasagog nga uminom ti arak. Kahit ko lang nga makalipat na. Anya. Ay, guri ka mo abaraw. Diyak pinalpas ni Ubrak. Agsat kalata nga siksikan. Ay, isa nakiramraman. Siyak tinasurpresa kaday di nga panagawid ko kasinyong. Itigayam kaawan ti asawak iti lugar mi. Day di panawen nga saan kami nga agsarsarita gapu iti panag-stay ko di abroad. At dagayam nagbalin nga sa bali a pamilya ti asawak. Nakasaksakit. Nagkasang kasinyong. Ngayon sukat nak, ti asawa kiti sa bali nga lalaki. Nga naadaan ti bunga. Ti relasyon dagat. Adan iti sa bali nga pamilya, dagiti aginak. Imbes kumasyak ti kadendennada ng saan. Sa bali nga lalaki. Panggap ko timapan iti lugar ni Marie tapno makasaritak nga nasayaat ken malawlawagan ti amin kasinyong numanen agat rasak numanen igawid nak ni nanang ta amangan no anya kanot maaramid ko ken kayat ko kanupay kadi nga may subli ti amin when maurnos ti amin kalpasan ti nadukta alak kalpasan tinaamuak. Maburburiburan ti panunot ko kasi niyo. Nula mabalin nga isublik ti panawen sa anak lakuman nga nagbati di abroad nagawid ak lakuman dinengig ko lakuman ti asawak. Pabasulik ti bagik, no api nga kastoy tinagbanagan ti pamilyak. Kasinyong, diya ka mo no anya ti aramidek, iti dayto yung nga napasama. Mano na bulan, tinaglabas, at adigiti gundaway nga kahit ko nga
uri no amok adan sa balya pamilya ti asawak iti lugar da. At iti gundaway nga kayat ko nga maisubli ti amin. At iti gundaway nga matagtagainip ko ti anak mi asla awagan nak. Papa, Papa, Papa. Ket iti laeng naangay nga Father's Day na ipalagip manen kanyak. Nga uri no kasanot panagsakripisyo. Akas may isa nga ama para iti masagbayan ti anak mo. At dala ta dagiti dumteng nga pasamak. Nga di mo pulos namnamain nga. Makaitid ti kastoy nga nakalaparikot. Nga ti saan ko nga panagawid idi. Ket isot nang itunda ti panakadadael ti pamilyami. Ti pamilyak. Jak amo no maornos to pa ti amin. Jak amo no makarekaberak kada ito nga napasamak. Jak amo no Jak amo no makamove on ak kasin yung balakadan dakman pang asiyo no anyat aramidet. Sursurwek ka din nga lipaten ni Marie. Kanaklunen tigasat ko. Kasanungorod ni Marian nga anak mi. Aklunek ka din nga adan sa bali nga pamilya ti asawa ket kasarita kisuna nga saan ako mga ipaidam ti anak mi. Amangan do saan nakawailan tiriknak no makitak ni Marie. Makitak ida nga agina nga aday ti sidog ti sabali nga lalaki. Dahil ito nga ron ti pakabuklan, ti pakasarita ka sinyong tulungan dakman, iwanwan dakman pang asiyo. Handak mo't mababalaw datatang kinanang no apay nga minalam nga minumak iti arak. At talaga nga kayat ko nga malipatan ti amin. Numabalbalin na kumagat. Maturog aklatan. Tapos nabareng no ito nagriinga ket agsublin dagiti aginhan. Jak amo kasinyong numalipatak to ni Marie. Ganjak amo no masursurok to manen ti agayat iti sabali. Panawen laeng ti makaibaga. Ket ita ngagdama sursurwek pa'y laeng lipaten ida. Lipaten ni Marie ko na kuma. Ngam saan iti anak ko. Agyaman na kasinyong ti anos ken laeng mo nga nangigbaso ti surat ko. Kaya ayun akong ti agyaman kadigiti makitid ti balakad. Sabi ko magat na kay batit adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag. Kadagiti nakaanos nga nagdengeg ken or nagbuya. Kadagiti nga panangibasam ti surat ko. More power to your program, Kasin, and God bless everyone. Ito'y agproblema pagayam mo. Bong.